Lo hubieran ido a recibir ahí para cargarlo. A ver, lo hubieran cargado, lo hubieran cargado. Vente, ¿listo? Vente. Cuatro necesita para Chori. cargarlo. Vente. Cuatro. Le echan una porra fuerte. No me den espacio, chicos, para que espacio. Híjole, ahí sí te la debo, güey. Pero si tiene datos. Les agradecemos mucho a esta parte de nuestro pueblo y nuestra comunidad por haber recibido a San Francisco. Que les bendiga y que siempre los colme de muchas bendiciones. Un aplauso a San Francisco. Queremos pedir una porra, por favor, para el santo San Francisco de Asís, que se escuche a las 3. 1, 2, 3. Chiquitimón a la bim bomba. A la bim bomba. San Francisco. Fuerte el aplauso, que se escuche. Felicidades, muchachos. Vámonos, muchachos. Bienvenidos. Somos Vecinos Rock. Estamos listos.